Munafik, na'udzu. Dinah la sè bâri'-bâri'. Ayo, buka lembaran baru. Malè bâdâ online pangajiân, molaè Jum'at sè bhâkal dâteng, pa'-bapa' jhâ' sampè' katèngghâlan ta' solat, jhâ' sampè' ta' solat Jum'at. Paghi' kiyamat nèka kadhâddhiyânna teppa' arè Jum'at. Sapa orèng parèntalè sè cakang asolat Jum'at, jhâ' kobâtèr, paghi' kapangghi bi' arè kiyamat bhâkal salamet karna sampèyan ollè barokana solat Jum'at, ollè barokana arè Jum'at. Saterrossa Ghustè Nabbhi dâri Masjidil Aqsa èpaongghâ ka alam rofrof, nerobos langngè' pèng pètto'. Ghustè Nabbhi nerobos langngè' pèng pètto' nèka sebuah gambaran bahwa Kanjeng Nabbhi satu-satunya manusia yang paling berhasil di bidang iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Astronot kamma sampè' mangkèn bisa nèro Kanjeng Nabbhi nerobos langngè' pèng pètto'? Sekitar taon 65, astronot dari Amerika, Apollo 11, yang dikenal dengan nama Neil Armstrong, anèka pangakuannya cuma sampè' ke bulan. Itu pun memakai peralatan teknologi canggih. Ghustè Nabbhi tanpa peralatan teknologi canggih lebih dulu ampon mampu nerobos langngè' pèng pètto'. Anèka ommaddhâ jhughân èajhârin, dâ' remma kaulâ ajunan sakèran pènter mas'ala iptek. Karna jhâ' sangkèngnga ana'-ana' bangsa nèka ta' pènter di bidang iptek, neng è parèntalè ta' kèra bâdâ carèta Nè' Tosari neggu' HP. Obu mangkèn makè Sutris, Nè' Paimin, Sagi, Birto, Nè' Sanarmi, neggu' HP kabbhi. Malaèkat sampè' ro-ngaro, "HP-an na'-kana'," can malaèkat. Karowa keberhasilan putra-putra bangsa di bidang, tapè enga' Kanjeng Nabbhi tidak berhenti sampai di sana, tapè Kanjeng Nabbhi ongghâ polè ka alam rofrof, nennengngè kassa' Ghustè Nabbhi kapangghi bi' Ghustè Allah. Mon anyama manossa, dâri Nabbhi Adam sampè' ommat sè nyapo arè kiyamat, mon terro kapangghiyâ bi' Ghustè Allah paghi' neng alam akhèrat, mon maso' sowarghâ. Mon maso' naraka la jhâ' nyol-manganyol nyarè Allah. Ta' kèra katemmo, ti. Ghustè Nabbhi ta' dântè' paghi' neng akhèrat, neng è dhunnya, neng è alam rofrof la èpangghi'in Allah. Nèka menandakan Kanjeng Nabbhi bukan sekedar berhasil di bidang iptek, tapi di satu sisi Ghustè Kanjeng Nabbhi paling berhasil di bidang imtak, iman dan takwa kepada Allah Subhanahu. Karna mon iptek agandheng bi' imtaka, imbang bi' imtaka, dhâddhina manossana hebat, Pak. Enga' sampèyan, menteri è zamanna Pak Harto, Pak Habibie. Pak Habibie, Pak Habibie ro tang majhâdhi' ro, Pak, dâri embu'. Pak Habibie nèka putra bangsa Indonesia yang paling hebat di bidang iptek. Karena Pak Habibie nèka mampu merancang pesawat, merancang kapal terbang, arakit kapal terbang. Mon sampèyan bisan kan karo arancang kandhâng, ngghi. Bi' aghâbây korong, dâ' iyâ bânnè korongnga mano', korong ajâm. Tapè Pak Habibie bânnè karo pènter iptekka, imtaka iman dan takwanya luar biasa. Sholatta hebat, pamacan Qur'an fasih, pawiritta rutin, sampè' sè lebbi hebat, setiap hari Senin dan Kemis, Pak Habibie apasa, Pak. Ma' bisa, karena bânnè karo berhasil di bidang iptek, imtaknya tidak ketinggalan. Ketika ana' bangsa karo pènter iptek, imtaknya gagal, ta' kèra tako' ka Allah. Mon la ta' tako' ka Ghustè Allah, jhâ' congo' paghi' neng akhèrat. Neng è dhunnya mangkèn la bânnya' pejabat è pusat nèka teppa'na èokom mangkèn. Karna èsoro noghuin alas ngakan kaju. Èsoro noghi bulog matompes bherrâs sara'an bi' tèkos. Iyâ, mon tèng kan jhâ' sa'-kassa', sabâb nèka rahasia, Pak. Èsoro noghuwi Pertamina, ya ngènom bensin, ma' jân dujâna. Èsoro noghi pembangunan jalan, ngakan aspal. Ma' dhâddhi karo pejabat sè laèn sè ta' èokoma. Bisana SBY mangkèn teppa'na èkorong èokom. Pènter, tapè ghârâ-ghârâ ta' tako' ka Ghustè Allah, nennengngè dhunnya la calaka. Mangkana silakan. Ompama pottrana sampèyan pasakola umum, pendidikan umum nèka aghembleng masalah iptek, tapè jhâ' katinggalan. Mon sorè pamaso' ka langghâr, mon sorè pamaso' ka madrasah, karna langghâr bân madrasah anèka nyèta' pottra-pottrè ommat Islam sakèran hebat, berhasil di bidang imtak, iman dan takwa kepada Allah. Neng alam rofrof, ternyata Ghustè Nabbhi bi' Ghustè Allah èparèngè kawâjibhân parènta solat lèma bâk. Mangkana Ghustè Nabbhi dhâri sennengnga asolat. Ghâlânon, sè anyama tanang bi' soko nèka, Pa', dhâlâbu koten, katobhukânna roko', katobhukânna sujud. Alhamdulillah, Bu', kaulâ ngèdhing kabhâr. È parèng talèrè bânnya' kèya, Pa', bapa' sè tanangnga bukoten. Sè sokon bukoten, katobhukân ananggala. Pacakang ananggala, pacakang arao, pacakang apacolan, pacakang alako, kèng jhâ' sampè' adhighâl solat. Ma'lè tercipta cita-cita odi' bahagia è dhunnya, bahagia paghi' neng alam akhè. Karna è dhâlem compo' dhing la bâdâ rèng asolat atakbir, "Allahu Akbar." Berarti è dhâlem compo' nèka bâdâ hubungan erroh seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon neng è compo' nèka salalu bâdâ hubungan erroh seorang hamba bi' Allah, rahmatta Allah ta' osa pènta, Pa', ngalocor dhibi'. Mèlan mon sampèyan pon ahli solat berjamaah è langghâr, ahli berjamaah solat è masjid, neng è roma jhâ' katinggalan, dinaèn solat, ma'lè kabânjirân rahmatta Allah. Ulama bân kèyaè ghâlânon, ta' cokop solat lèma bâkto, li-bâliyân, sè anyama solat sunnat, sampè' mon nga-tengnga malem, asojud, aroko', asolat tahajjud ka Allah, akhèrra dhâlemma bânjir bi' rahmat. Mèlan kèyaè makè ta' alako, ulama makè ta' alako, odi'na cokop, odi'na man-nyaman. È kamma bâdâ ulama mokka' bengkel. Adâ' ta' kèra bâdâ ulama ngala' ghâdhuwân sapè. Ta' kèra bâdâ ulama ngala' keddhu'ân. Kol 9 ghu-lagghu istirahat ghi' ta' jâgâ, tamoy la alembek dhâddhi sè teras, nyambi dus jâ-rajâ bânnè bom ro to. Dhing ngo'-congngo' ghulâ 5 kilo adâ' rèng tèdung. Mon sampèyan kol 6 ghu-lagghu bâdâ noktok labângnga tamoy jhâ' endher bukka' to, arona aghiyâ otang. Loh, mon solat nèka pon hebat, Pa'. Sè anyama dhunnya noro' buntè'. Mèlana lèbât acara pangajiân Isra Mi'raj, sè buwâna nèka masalah solat, marèn pangajiân, jhâ' sampè' bâdâ rè-karèn orèng parèng talè sè ghi' ta'. Kaulâ segghut ngoca' alako pacakang, kor jhâ' nèro bilis. Bilis nè mon kadhung nyarè rejhekkè, 24 jhâm ta' torasan tèdung. È dimma bâdâ bilis tèdung, Bu? Enjâ' pola katemmo kabâlâ ka wartawan malè foto. Bilis è mon kadhung nyarè kakan, saarè samalem ajhâlânto dâlâ tè-matè lem biddhâng. Dâlâ tè-matè lem ghulâ. Mangkana sampèyan mon ngèdhing kabhâr bâdâ orèng matè pasar, matè tegghâl, jhâ' sa'-kasa' aro kancana bilis. Bilis è mon kadhung nyarè kakan, jhâlân dâ' lao', jhâlân dâ' lao', katemmo bi' kancana yom-siyom. Katemmo bi' kancana to'-koto', pas dâ' remma.